Salut à tous, c'est bientôt la Saint-Valentin. Du coup, on va jouer à un jeu niais, un jeu très niais, avec des images manga et de la jolie musique de piano, d'une fille qui joue de la harpe. C'est niais, on en vomit. Du coup, on part sur Sounds of Our Love, un jeu qui m'a l'air palpitant. C'est parti. Character name. Alors, comment est-ce qu'on va s'appeler? Bah, let's Quelque chose sonne. Oh mon dieu. Faut que je sauvegarde. Vite. Save. Return. Pourquoi ça ne s'arrête pas? Ma main cherche d'où vient le bruit, mais je n'arrive pas à trouver d'où il vient. Laszlo. Il doit être quelque part par là. Soudainement, j'entends un crash très fort à côté de moi, et la sonnerie s'arrête. Hag. Hag. Bah Hag. Je me force moi-même debout. Une lumière intense vient accueillir mes yeux. Maman, pourrais-tu faire moins de bruit le matin? Eh vas-y, elle me donne des ordres, la daronne. Alors que mes yeux s'ajustent à la lumière, je vois ma mère à côté de moi. Je regarde en bas et vois ma table, mon réveil juste à côté d'elle, cassé en pièces. Je ne rangerai pas ça, ma maman me dit. Prépare-toi pour l'école et viens en bas, j'ai fait du petit-déj. A few moments later. Oh, elle me fait un petit sourire, ma maman. Mais j'étais en train d'aller à l'école et je suis tombé sur cette jolie fille. Oh, elle est probablement de mon école. Elle a fait tomber son sac. J'essaie de l'aider. Oh, elle fait un mouvement comme ça dans le vent. Oh, je trouve une carte. C'est les douanes? C'est les douanes. C'est quoi? C'est une Suédoise ou bien? Je trouve une carte apparemment de bibliothèque par terre qu'elle aurait fait tomber. C'est une école du Pays de Galles. Je pense que c'est l'origine de son nom. Je regarde en l'air. I look up. Je regarde en l'air. Elle n'est pas là. Je suis nul en anglais. Oh crap. Oh caca. Non, je suis pas si nul en anglais. J'essaie de la rattraper en allant à l'école. Oh, elle est là. Je l'appelle parce que je la vois dans mes yeux. C'est Ridwan. Tu as fait tomber ceci. C'est Ridwan. Tiens, voilà. Voilà ta carte. Est-ce que tu baises? Merci. Elle me donne une réponse timide alors que je lui tends la carte. Comment connais-tu mon nom? Ben, c'est marqué sur la carte peut-être, non? D. Oh. It's pronounced Kerry. Like a K. Ah. Kerry Dwen avec un S. Mais comme un K. Tu te foutrais pas un peu de ma gueule? Non? Prends ton temps. Est-ce que tu te fous de ma gueule? Non, tu te fous pas de ma gueule, c'est moi qui m'excuse. Pardon. Désolé. C'est ma faute. Ah! C'est pas grave alors. Kerry. C'est le retour du rap français. Kerry James. Kerry still look rather uneasy. Elle a l'air pas facile. Ses lèvres bougent. Elle n'arrive pas à s'empêcher de sourire. 2 hours later. Juste au moment où j'allais partir, je vois une table qui est en fait vide. Laquelle? Celle-là? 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 Oh, il y a Kerry.
Je vois Kerry James. Je ne la connais pas, mais j'ai envie de m'asseoir à côté d'elle. Il fait froid dehors. M'approcher. You know what? I made the way pressure. Salut Kerry, c'est moi de plus tôt. Je crois que j'ai pas eu la chance de me présenter. J'essaie de ne pas paraître nerveux. Oh. Mon nom est Laszlo. Ah, salut. Merci pour Pléto. Voilà les gens, c'est déjà la fin de cette vidéo. On se retrouve pour la suite, peut-être, parce que je vous garantis pas que je vais continuer à jouer à ce truc. Enda, abonne-toi, s'il te plaît.